Yɛlimba ni ti paana. Ŋuni m-bɔŋɔ yɛlimba ni ti paana. Ka yɛligu kam ka n di yɛn yɛla, amaa yɛligu ŋɔ ŋuna bala ka n yɛlli ka sa paŋ chaaji go. Are you ready? And let me introduce to you the most sensational singer of our time. Baŋgi ŋun fari n ʒiri ka tɔɣisi naai ka o yila mali wachi dubu. On the mic is Don Ziggy. N di bɔrila ʒinnahigu, ʒinnahigu, n bɔrila yurilim ʒinnahigu. Din yɛn niŋ ŋɔ kpee ʒini niŋ ka ti yɛn niŋ ŋɔ. G-Unit Entertainment nim malila Don Ziggy n kanna Ankara Ashama ka bolli The All Out Mission live in Ashama Queen's Hotel n daa ti yɛn nyɛli. Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai 7th October. Din gbaai yuŋ kuriga anii kuli mali chana 30 Ghana cedis ko ka a daa yɛn yo The All Out Mission live inside Ashama at Queen's Hotel. Queen's Hotel dundɔŋ ni daa yɛn ti be m-mali viili domin di ʒirila baansi kaman Sha'ban, King Selassie, Fiscal, Mister Rab, Rashima, Black Boy Jello, Teach Me, Cash One, Magidi Idi, Super GH, Rash Boy, ka di gaa nuu boli asanzanim kaman Idirisu Kwakwa, Isa Zabzuɣu, Alhaji Amando, Ashama Zachi, Alhaji Aminu Baba, Baba Nakwadu, Alhaji Ayana, Vanda Paul, Tupac, Chairman 70, Baron, Haji Aliya Tema, Alhaji Gbɛgbɛ, Chairman Abiola Bundles, ni Ghetto Youth nim kaman Special Family, TMT, Nachimba Family, TK Brothers, Jitula, GH Malisco, GH Milasco Family ni Art Center VIP. Tema All Out Mission Concert m-bala live inside Ashama, Queen's Hotel dundɔŋ ni, 30 Ghana cedis ka a daa yɛn yo. Naawuni zaŋ ti nyɛviya pa 7th October. This is G-Unit 2023 presentation, Don Ziggy All Out Mission. A yi bɔri ni a wum show ŋɔ lahibali, nyin bolimi 0249 089 554 ni 0244 1456 77 and tipa 055 345 7292. Don Ziggy The All Out Mission live inside Ashama. Ai tibi kana an niŋ a maŋa. A nyɛla a nyabu a nyaaŋa labbu pa man niya. A nya ka nya, to ma di saha di ŋmaala jia.